BBC gahuza miryango ivugira i Nairobi kuri metero 19:31 ku mirongo ya FM mu biyaga bigari no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ni saa moya n'igice z'ijoro i Nairobi, ni saa 12 n'igice z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Latifa Mutesi. Mwiriwe neza abakunzi ba BBC gahuza miryango, mbaye ikaze muri aya makuru yo kuri uyu wa kabiri tariki ya 9 ukwezi kwa 12 uyu mwaka wa 2025. Ingingo z'ingenzi amakuru yacu y'ibwibande kuri uyu mugoroba turababwira ko mu Rwanda hizihijwe umunsi mpuzamahanga wo kurwanya no gukumira ruswa. Transparency International Rwanda iravuga iki? Ni amafaranga menshi iyo turebye uko byari bimeze mu myaka yashize, bisa naho byikubye kabiri kuko imiterere ya ruswa cyangwa abantu bijandika mu kibazo cya ruswa baka amafaranga menshi. Mu Burundi impunzi z'abakongomani zikomeje kwinjira ku bwinshi muri iki gihugu. Shida yetu kwamo. Twashikiye mu ngorane nyene. Nituraronka inzu naho dufise tuza kuryama. Batwakiriye neza ariko ntibaduhaye n'ihema umuntu ngo aza kuryamako. Tafitiye n'ikinamico urunana, aya makuru hagarariwe na Chansar Abimana. Mbere yo gutangira aya makuru ku buryo burambuye, reka twumva amakuru agezweho twateguriwe na Girdas Yihondimondo. Aho bukera kuri wa gatatu niho leta ya Australia izoshira mu ngiro ingingo ibuza ugwaruka rudakwije imyaka isabwa gukoresha imbuga nyagiro zitandukanye. Abana bafite imyaka iri munsi ya 16 ntibazaba bari kuriwe kugurura konti ku mbuga hwaniro harimo Snapchat, TikTok na Instagram. Kompanyi zo birenga ko zishobora gucibwa amande agera ku miliyoni 25 z'amapaundi. Ni inkuru y'umesha makuru wa BBC muri Australia Kate Watson mwumva mu rya Dina Gahamanye. Uyu munsi benshi mu rubyiruko ntibari biteze yuko bakwa uburenganzira bwo gukoresha imbuga nkoranyambaga bihitiyemo. Leta ya Australia yishimira kuba yafashe ya mbere ku isi gushyiraho iri tegeko, ikavuga ko yahisemo gufasha ababyeyi mu kugerageza gukingira abana mabi. Nubwo iki cyemezo kitavugwaho rumwe n'abaturage, leta yo ivuga ko abana bakwiye guhabwa umwanya ukwiye wo gukura mbere yuko bahabwa ubwigenge bwo kujya ku mbuga nkoranyambaga. Intambara zikomeye mu burere buri ku mupaka uhuriwe ko na Cambodia na Thailand, mu gihe intambara zakomeye mu burere buri ku mupaka uhuriwe ko na Cambodia hamwe na Thailand, mu gihe ataruhande na rumwe gwerekana ikimenyetso cyo gusubiza umugongo inyuma kuva habaye ihonyangwa ry'amasezerano yo guhagarika intambara ryabaye kuwa Mungu. Impande zombi zivuga ko ugutana mu mitwe kwabaye mu bice bitandukanye byo mupaka kwahitanye abantu harimo abasivile n'abasirikare. Iyi ni BBC. Umukuru w'Ubudage Friedrich Merz yavuze ko umugabane wa Buraya wishoboreye kwitaho no kwitunganiriza demokrasi zawo kandi ko batifuza kwinjirirwa na leta zunze ubumwe za Amerika. Yabivuze ariko yishura ku mugambi mushasha werekeye umutekano w'imbere muri Amerika, aho mivugwamwo harimo ko imico ya Buraya iriko irazimangana kubera bimukira. Merz yaneguye bimwe mu bigize uwo mugambi. Bimwe birumvikana, bimwe biratahuritse, ariko ibindi ntibishobora kwemerwa kuri twebwe nk'abanyaburaya. Simbona impamvu yotuma abanyamerika barondera gukiza demokarasi Buraya. Yaba byari bikenewe, twovyishoborera twebwe nyene. Sentare mpuzamakungu mpanavyaha ICC yaciriye umunyororo wo gupfungwa imyaka 20 umukuru w'abagwanyi w'umunyasudani yagizwe ivyaha byo mu ntambara n'ivyaha bikorerwa zina muntu. Abdul Rahman azwi kandi nka Ali Kosheib yagiriwe n'ivyaha bitandukanye harimo kwica, guhohotera no gusambanya ku nguvu. Latifa. Urakoze cyane Girdas. Amakuru yacu yatangiye ku buryo burambuye. Muri Kongo intambara hagati y'umutwe AFC M23 hamwe n'ingabo za Kongo zegereye cyane umujyi wa Uvira. Ababa muri uyu mujyi bavuga ko hazindutse urusaku rw'amasasu, abantu bamwe na bamwe ngo bakaba batangiye guhunga. Ibi bibaye mu gihe abantu bari baherutse guhunga intambara zabereye Ruvungi, Tabarika na Sange bagorwa no kubona ibiribwa n'amazi meza aho bahungiye mu mashuri ndetse no mu nsengero. Umugenzi wacu Siriyake Muhawe nayo yavuganye na Mapenzi Manyebwa, umuyoboye ishyirahamwe ryigenga ryita ku iterambere ry'abanyagihugu, abanza kumubwira uko ibintu byifashe. Kwa sasa hali si nzuri, wasiwasi iko mingi katika Ubu ibintu ntivyifashe neza.
hari ubwoba mu bantu baba ngaha kubera kuva ku munsi wa kane niho hatangura kuvuga amasasu i Ruvungi. Abantu benshi barakomerekejwe n'amabombe bituma abantu bahungira Isange. Ariko ku munsi wa gatandatu naho nasange yaciye itegwa. Uyu munsi naho muri Uvira hariko humvikana amasasu menshi n'amabombe twese ubu twinyegeje mu nzu. Kwa leo Uvira pia masasi inalia mingi na mabombe, tuko sisi wote mu manyumba. Ubu tuvugana wewe uri hehe? Mimi niko Uvira. Jene muri Uvira Kasenga. Ibintu byifashe gute ahuri? Hali ni mbaya kabisa, tuwezi kabisa. Ibintu vyifashe nabi cyane nta wobihisha, amasasa guma cana ko amabombe yumvikana mu ruhande rwa Kavimvira. Vyatanguriye hariya mu misozi mu masaa 3 nuba amasasa aracabandanya. Nta wuza bariko bararasa ariko mu mabarabara igihe tutari bwinjire mu nzu abasoda nibo bariko bararengana. Abategetsi bababwira iki? Viongozi wametuambia kwamba tujikaze. Abategetsi badusavye kurinda ntitugira ubwoba kuko ibikorwa vyari vyatanguye isaha imwe yo mu gatondo n'amaduka yari yuguruye. Ibintu vyagiye guhinduka mu masaa 3 saa 4 igihe havuga ko hari ugwaruka rwateze amabombe mu bibanza bimwe birimwo abagwanyi, nivyo vyateye ubwoba abantu batangura kuyanyaga. Kwenye anajikuta ya kwamba iko na uwezo wa kwenda. Ariko ntimuramenya nimba arabagwanyi baba bariko baratana mu mitwe n'abasirikare ba leta canke ko boba arabandi bantu. Kusema kweli waachi hawajafika Uvira. Mvugishije ukuri abagwanyi ntibarashika mu gisagara ca Uvira. Igihe amabombe yaturika ni abasirikare ba Wazalendo ubwabo baca batangura kurasa gushika n'ubu baracarasana. Twari twumvise ko ngaho mu gisagara ca Uvira hariho abasirikare b'abarundi. N'ubu baracahari canke ntabahari? Ndio wajeshi wa kutoka. Nivyo abasirikare b'abarundi barahari no ngaha hagati mu gisagara bariho benshi pe. Twari twumvise ko hari impunzi zahungiye ngaho Uvira zivuye Ruvungi na Sange. Bamerewe gute? Ndio wengi wamekimbilia hapa Uvira tangu ile siku. Nivyo benshi bahungiye ngaho Uvira kuva ku munsi wa gatanu. Benshi bakaba bava Ruvungi na Sange. Bashikiye mu mashuri no mu masengero. Bakaba bamerewe nabi cyane kuko nta mashiramwe aratangura kubazanira ifungurwa, nta mazi bafise, ntibagiraho barara, abagore bibungenze n'abana bamerewe nabi. Nukuri ibintu ntivyifashe neza ku mpunzi zavuye Ruvungi na Rubarika ziri ngahi Buvira. Ruvungi wametoka Rubarika hapa Uvira. Mwebwe nkishira hamwe ryigenga akamu mwotera leta n'abagwanyi kugira iyi ntambara ihagarare nakahe? Tunaomba tu serikali ya Kongo kama vile waachi. Dusaba gusa leta ya Kongo cyo kimwe n'abagwanyi kureka kwica abanyagihugu kuko nta kosa na rimwe bafise. Uravye neza kuva Goma, Bukavu, Ruvungi gushika gaha Uvira, abanyagihugu benshi barapfuye bazira ubusa. Wengi sana ku mambo ambayo hatuyui. Iyi ntambara kandi isubiye gukara gusumba inyuma y'ishirwa ry'umukono ku masezerano y'amahoro hagati ya Kongo n'u Rwanda. Ibi wo bisigura gute? Sisi tafsiri yetu ni kuona ya kwamba ni mshangao. Nugutangara gusa kubona abantu bagiye muri Amerika bakavuga bose ko ari babiri Kongo n'u Rwanda ko bashaka amahoro ariko intambara igacibandanya. Ibi byose vyerekanira ko batumvikanye neza. Yote inaonyesha ya kwamba hawakusikilizana vizuri. Uwo yari Mapenzi Manyebwa uyoboye ishyirahamwe ryigenga ryita ku iterambere ry'abanyagihugu. Tukiri mu makuru yo muri Kongo mu gihe intambara zikajije umurego mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagati y'igisirikare cya leta n'umutwe wa M23, impunzi z'abakongomani zikomeje kwinjira ku bwinshi mu Burundi aho abahunga benshi bagizwe ahanini n'abagore n'abana bavuga ko batarahabwa ibikoresho nkenerwa. Patrick Waso yasuye zone Buganda iri muri komine Bukinanya na mu ntara ya Bujumbura kamwe mu turere twegereye umupaka ubakira adutegurira inkuru ku buryo burambuye. Umuvyeyi w'uyu mwana aheje gushika mu kibanza c'agateganyo kiri mu zone Ndava. Cyo kimwe n'utwana twiwe tune bararushe kandi baranashonje. Uyu muvyeyi ariko arondera ivyo gaburira abana biwe. Iyo barajya gatandatu muri zone Buganda iri ku mupaka niyo nzira bazarana bahunze imigwano ikaze zirangwa mu buseruko bwa Kongo. Igipolisi cy'u Burundi kica kiburiza amakamyo abatwara ku mutumba Kansega muri zone Ndava ihano rubibe na Buganda. Muri ico kibanza kiri ku mutumba Kansega haguma hashika abantu benshi biremesa utuntu bashore n'ibitungwa bashoboye guhungana navyo. Bagizwe ahanini n'abagore n'abana.
aha abagabo bariko baragerageza kubaka utuzu tw'ihema kugira imiryango yabo ironke aho yikinga akazuba. Ubuzima barimwo ntibworoshe. Hali tu ya shida tu tukwamo. twashikiye mu ngorane nyene ntituraronka inzu naho dufise tuza kuryama. batwakiriye neza ariko ntibaduhaye n'ihema umuntu ngo aza kuryamako. nta vyankenerwa dufise, nta mazi dufise canke ihema ntazo. ya maji na hata bashi ya kujifunika hakuna. Basaba ko bogarukirwako kubera batashoboye guhungana utwabo. Tunaomba mabashe, dusaba amahema, dusaba imiti, baduhe n'impuzu kuko vyose twabitaye muhira, mu guhunga nta na kimwe twazanye. Dusaba abatwitwararike tubeho neza, turonke ivyo dufungura, ivyo turyamako n'ihema, byose ni nyenerwa. Vyombo vyote tunaomba msaada na sabuni ya kufula hatuipati. Amashirahamwe yitwararika impunzi nka HCR, CICR n'ayandi yatanguye igikorwa cyo gukora intonde z'abahunga kugira ngo bace barungikwa mu makambi ari mu zindi ntara. Igitigiri c'impunzi zimaze kwinjira mu Burundi kuva intambara zitanguye gukara mu ndwi iheze nikiramenyekana. Amwe makuru ataremezwa avuga ko ari Buganda honyene haza hamaze kwinjira impunzi zirenga 10,000 mu kiringo c'indwi imwe gusa. Kuri uyu wa 9 ukwezi kwa 12 uyu mwaka mu Rwanda hizijwe umunsi mpuzamahanga wo gukumira no kurwanya ruswa. Uyu munsi usanze ruswa yaragabanutse, icyakora umubare w'amafaranga atangwa nka ruswa wikubye kabiri mu myaka 5 ishize, nk'uko umuryango mpuzamahanga urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda wabitangarije BBC. Muri rambuye tweteguriwe na Juventine Murageje Maria. Ni umunsi wizirijwe mu karere ka Rubavu. Urwego rw'umuvunyi rwavuze ko aka karere katoranyijwe hashingiwe ku kuba kagaragaramo ruswa nyinshi, cyane cyane mu bucuruzi bwambukiranya imipaka mu nzego z'ibanze n'ahandi. Ubushakashatsi kuri ruswa mu Rwanda bwa 2025 bwagaragaje ko urwego rw'abikorera n'ubundi ruza ku mwanya wa mbere muzakiriye ruswa. Ahanini ruswa igaragara mu bitangire y'akazi. Umuvugizi w'agateganyo urugaga rw'abikorera William yabwiye BBC ko hari ingamba bafashe mu rwego rwo kugabanya iyi ruswa. Hari amakampani cyangwa se abikorera usanga bashaka kugira ngo bahe akazi abo bafitanye isano nabo cyangwa se inshuti zabo. Uko uzaha umuntu akazi ushingiye kuko ari umuvandimwe cyangwa se ari inshuti cyangwa se muziranye cyangwa se mufite icyo muhuriyeho, ntago azana bwa bumenyi bwa bushake bwo gukora ako kazi bigamije iterambere, ahubwo gutanga akazi biba bishingiye kuri cya kimenyane cyangwa se yasana. Ruswa ukurikije raporo uko yateye ibyo yasobanuraga, aho twakwita umwotso ni henshi, ni ukugira ngo iyi mibare igabanuke. Umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda uvuga ko ruswa yagabanyutse kuva ku kigero cya 18% umwaka ushize ikagera ku rugero rwa 14% muri uyu mwaka. Gusa amafaranga yatanzweho ruswa mu myaka 5 ishize yariyongereye ava kuri miliyoni zisaga 14 z'amafaranga y'u Rwanda agera kuri miliyoni zirenga 29 muri uyu mwaka wa 2025. Mupiganya Polineri, umuyobozi nshingwabikorwa w'ishami ry'umuryango urwanya ruswa n'akarengane mu Rwanda, yabwiye BBC ko nubwo bimeze gutya ariko amategeko yakajijwe. Ni ukuvuga rero ko noneho ubu imiterere ya ruswa cyangwa abantu bijandika mu kibazo cya ruswa baka amafaranga menshi, nk'aho wagira ngo ni ishoramari bafite, ariko iryo shoramari rifite ubu rifite risk ziri hejuru. Nibyo koko risk ziri hejuru kuko ufashwe arahanwa ku buryo buremereye, igihano kiri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 7, kugaruza umutungo yanyereje yaba ari umutungo wa leta cyangwa se no kufatira ibyo yagezeho kubera imikorere irimo ruswa. Uyu muryango uvuga ko u Rwanda ruza ku mwanya wa 43 ku isi mu kurwanya ruswa, ukaza ku mwanya wa 3 muri Afurika. Juventine Murageje Maria, BBC Gahuza Miryango, i Nairobi. Iyi ni BBC Gahuza Miryango. Ubu tugeze ku isaha y'isa 12:43 mu Rwanda no mu Burundi ni saa 1:43 muri Kenya i Nairobi. Twabibutsa ko mwakomeza kudukurikira no ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye, Facebook na X BBC Gahuza, ndetse no kuri website yacu bbcgahuza.com mukamenya amakuru menshi agiye atandukanye kandi agezweho. Uyu ni umwanya wo kumva ikinamico Urunana.
urunana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Nadine arasabwa kongera gukaza ingamba zo kwita ku mwana we. Anonsiyata baratabariza mukobwa Jana n'urunana. aha ese ubwo iyo moto yawe iradutwara bushobora utambwira se ko ari ifuti ategereje kandi ubona iyi moto yananiye kwaka koko kankwa ndahitegereza da none se ndagenda n'amaguru kubera iki kandi hari rwana nayo kugeza yemeye kwaka inkware ngeze aho ngiye mu kiraka ariko nkuzize bushobora aho ubereye enjeniyeri ubona utakiberanye nanjye ku buryo mbona unyihunza ibintu nk'ibyo ngibyo ubitekereje ute none se ni gute ngo usaba kunjyana aho ngiye gukora ikiraka ntubyemere kandi njya nkubona uhetse abandi bagore kuri iyi moto yacu ukabona umwaraho bose bari abakiriya banjye bari buze no kunyishyura nanjye rero ndi umukiriya yego singuha amafaranga y'ako kanya ariko ndagutekera nkagusegura gezaho mura ndagutwara rwose n'undi se bari hari ukuruta twasabize twataranye aho sinakererewe ntukabyaremwe ko mbona umuyobozi ampamagaye alo mwaramutse busho ndakumva rwose muyobo ndabizi kose ko twitegura umunsi mpuzamahanga w'abakorerabushake sinakererewe ku bushake rwose ndaje mu kanya ndaba mpagezeye yego turagutegereje abayobozi b'imidugudu barahari abunzi inshuti z'umuryango n'abaparasosho n'abajyanama b'ubuzima ndaje rwose mu kanya ndaba mpagezeye sawa nyaruka ese mama burya nihaye kugutegereza kandi wigiriye ku kagari mu bandi bayobozi harya kankwa sinakubwiye ko tariki ya 5 Ukuboza hizihijwe umunsi mpuzamahanga w'ubukorerabushake reka da ntabyo wambwiye nubwo rero tariki 5 zarenze uyu munsi turahurira ku kagari hari n'amahugurwa twateguriwe nk'abakorerabushake ubwo se ku isi yose haba abantu nk'amwe bakora badahembwa busho umunsi mpuzamahanga w'ubukorerabushake wizihizwa buri mwaka ku isi hose hagamijwe gushima no guha agaciro uruhare rw'abakorerabushake mu iterambere ry'ibihugu byabo yewe hari ubwo ndeba abajyanama b'ubuzima nka ba nonsiyata bikanyibutsa nyakwigendera Mariana uriya mubyeyi aritangaga ukabona ko nta na kimwe akurikiye natwe buriya nubwo nuko bemeze kankwa nta kindi rwose indangagaciro z'ubwitange none se ko mwize mujye mukorera ubwo bushake nyine mufasha abandi bantu ariko rero ntabwo bisaba amashuri kankwa umuntu wese rwose burya umukorerabushake none se nubwo utize ntiwagira umuntu inama kandi nta kiguzi umusabye aha ibyo se ahubwo nsiba kubikora busho ni ukuri yewe reka nigendere da ndumva n'ubundi zibyaye amahari kuko aho mfite ikiraka hahabanye n'inzira unyuramo ujya ku kagari igenze iyi moto se ubundi iraba yankundiye ukabyara wirirwe rero reka nyaruke nasanga Pasikari yahateye amatako akantwarira ikiraka dore ko we n'umugore we wagira ngo hari uwabantumye none se ko nawe weguye isuka kandi nari nzi ko ugiye ku kagari Rufo reka mbanze ngufashe akanya gato mbone kujya ku kagari mu mahugurwa yateguwe mu rwego rwo gukomeza kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abakorerabushake yewe irurere nanjye sinkigiye mu muremerega bikugendekeye bite bose kandi ngomba gukurikirana mukobwa Jana uriya kugeza abonye ambilansi imujyana ku bitaro ariko mwabamwe umuntu ananirwa kwita ku buzima bwe koko Pasikari na mukobwa Jana bari hariya umuntu abihoreye twabura umubyeyi n'abana babiri atwite pe ngo ikinusiya ngo umuntu bahaye umunsi umwe ngo aba yasubiye ku kigo nderabuzima bamushakira ambilansi imutwara ku bitaro akaba yiyicariwe nta kibazo umugabo we nawe yibereye mu bye ubu se dukora iki Anusiya ndakumva wa murimo twiyemeje wo gukorera ubushake uko mbona utoroshye kugeza ubwo dusanga umuntu mu buriri bwe hejuru y'ubuzima bwe ari we wakagombye kwiyitaho mbere twarabyemeje kandi tugomba kubikora tubikunze Rufo Anusiya ndakumva cyangwa mbe ndetse kujya ku kagari tujyanirane nanjye nshyire igitsure nk'umuyobozi ariko uguza amakimbirane bafitanye ariyo yatumye Pasikari yigira ntibindeba cyangwa bize ngaramera si ibisanzwe se bariya babura amakimbirane ntabwo byoroshye ubu ikibazo bafitanye kirakomeye rero kuko Pasikari aragira ati inda umugore wanjye atwite si iyanjye yayitewe na Stefano ngaho re nukuri ariko uguze ko ibyo bintu nabyumvise
ariko nkabyita amagambo adafite ishingiro nkumva ntacyo bivuze. aha ko bikomeye rufo. Kuki Nosiya ndakumva. iyo nkuru ibaye ari impamo uriya mugabo Stefano yabakabishe. ntawe uzi ukuri kwabyo uretse ba nyir'ubwite. ubu ngewe icyo ndeba n'ubuzima bw'uriya mubyeyi utwite n'ubw'abana atwite. birumvikana no kubanza tugatabara ubuzima icyo cya mbere. ubu sinzi aho mpera rero, ariko ndashaka kunyura mu baturanyi. uwampa agasarubeti umpaye ikigoma yakoresheje nkareba uko ngenza mukobwa Jana uriya, ubundi nkamuvana iwe nkamujyana ku kigo nderabuzima. naba nkundiye sinzi uko biri bugende. yewe we muga ni wowe? ubu se ni ukuri ko usanze ntarakora isuku koko? ubu muricara se cyangwa? ntabwo nicara ngiye ku kazi. ni uko ntanze guca ku rugo ntakubajije uko umwana ameze Nadine. yewega muga ibyo mwambwiye byari ukuri pe. namuhaye ya miti umwana ashobora kwituma, yarasinziye ngira ubwoba pe. wahise ubona ko kutumvira inama tubagira nk'abaganga bigira ingaruka ku buzima bw'abana banyu. ariko ni ukuri biriya binyagwa by'isuku sinzongera kubigaburira umwana wanjye. Nadine harya ngo wari wagize ubunebwe bwo guteka? uzi ko uburyo twakoresheje bwashoboraga kwanga umwana akajya mu bitaro Nadine. ndabizi rwose mwarabimbwiye muga, ni ukuri. reka nkubaze Nadine, ko wumva wabuze umwanya wo kumutegurira ifunguro rikwiriye umwana uhabwa imfashabere rigizwe n'indyo yuzuye ugahitamo kumugaburira ibyo ubonye? iyo umurwaza mu bitaro nibwo wari kuba ubonye umwanya uhagije. oya nanone muga birumvikana ko nari kumara iminsi murwaje n'umwana wanjye akahababarira pe. buri gihe tubabwira ko niba umwana agejeje igihe cyo guhabwa imfashabere icya mbere mugomba gukora iki Nadine? gukomeza kumwonsa, ubundi mukamutegurira imfashabere igizwe n'indyo yuzuye, igizwe n'amatsinda atandukanye y'ibiribwa harimo n'ibikomoka ku matungo. murabitubwira rwose kandi n'abajyanama b'ubuzima bakabisindagira pe. niba ubahiriza ibyo tukubwira ugakomeza konsa umwana wawe kugeza yujuje imyaka 2, yego ari nako umugaburira indyo yuzuye iriho n'ibikomoka ku matungo, bizamurinda kugwingira kurana ubuzima bwiza. yego muga ni ukuri isomo nararibonye pe rwose sinzongera kurenga ku nama mutubwira. ongeraho ngo Imana ibimfashemo. yego kuko mwese muvuga gutyo bikarangira mubirenzeho. Nadine ndakumva. ni ukuri sinarinzi ko warangara bigeze hariya. wahora n'ikimuga ugira ngo ngewe sinigaye buriya koko? narigaye kandi rwose nzabagaragariza ko nahindutse. bavandimwe munyemere mbashimire kandi ndabashimira cyane ko natwe rwose turabashimira. ndabashimira ko mwahisemo neza mugahitamo gukorera ubushake. nkaba ngira ngo rero tuganire ku birebana na systeme imibereho. yego systeme imibereho kandi hari ikibazo kirimo. hari abaturage bagitekereza iby'icyiciro cy'ubudehe. ariko rero barahari koko batajya bitabira inteko z'abaturage, ntibitabire umugoroba w'umuryango, yewe ntibanaze no mu muganda cyane pe. ahubwo agira uti hari abawuzamo ukarangira bikubura bakagenda ntibaze no mu nama. abo rero niba usanga batazi ko systeme imibereho ihari, niba namenya akamaro kayo yewe nta n'amakuru y'ingo zabo batanze ku buryo hari serivisi bajya gusaba ugasanga ntibazibonye kubera iyo mpamvu. ariko rero bizajya bibagonga nyine kubera ko niba urugo rwawe rutari muri systeme imibereho nta n'umuzajya ushobora kwishyura mituweli. si ibyo gusa busho kuko hari rwose n'ababikeneye bafite ubundi buryo bwo kwivuza, ariko bakaba badindiza iterambere ry'abandi kuko nta makuru y'ingo zabo ari muri systeme imibereho. birumvikana kuko mwatubwiye ko igenamigambi rikorwa hakurikizwa amakuru ari muri systeme imibereho. akazi ni akacu rero nk'abayobozi b'inzego z'ibanze. kuko reka abayobozi nimwe muba mufite amakuru. umva na Bushombeta, ese kubikuramo kandi ushinzwe imibereho myiza n'iterambere mu mudugudu Bushombe. reka sinigwemo ntabwo nikwemo rwose. icyo nsabwa rwose ngewe nzagikora nshyizeho umwete nako rwose nshishikaye. si wumva ahubwo umva rero bavandimwe ngaho nimureke dufatanye nk'abayobozi dushishikariza abaturage kuzuza amakuru y'ingo zabo muri systeme imibereho. yego maze abayatanze barebe ko yuzuye, usanga nawe atuzuye ayakosoza rwose pe. ubu rero reka nkubwire nemeye ko ngiye kubishyira mu nteko mfite muri iki cyumweru. oya nange ndabishyira mu by'ibanze rwose muyo. murakoze cyane rero. abaturage nibamara gusobanukirwa akamaro ka systeme imibereho, yego bazatanga amakuru y'ingo zabo kandi bizihutisha itangwa rya serivisi zibagenerwa hashingiwe kuri systeme imibereho. rwose pe. ahubwo se ubwo nimwamfasha kubona megafone ubundi akazi kagatangira muyo.
gufata william tukazengurukana kuri moto tukagenda tubabwira tubahwitura ibyo gusa ibyo biroroshye ahubwo reka tubikore tujye mu ngamba. ndakumva pasika ko kuvuga ari ugutaruka nta karaka koko ngo nkazindukireho. nta kiraka wigeze ubona rero kandi disi numvise ko umugore wawe yoherejwe ku bitaro bikuru. ariko se ubundi uwo mukobwa jana ari kumwe nande pasika ko wibereye inaha. ariko uratinyuka ukavuga iryo zina mu kanwa kawe koko Nyiramari? kurivuga bitwaye iki se pasika? ntukarivuge rwose. ariko se pasika nubwo mwagirana ibibazo ko ari umugore wawe koko wamuvumagiza gutyo. ariko ubu Nyarurembo Nyiramari ndahaba ariko simba nshaka kumenya ibibazo by'abandi. urumva niba hari n'ibyo mufitanye rwose mubyimenyere ku giti cyanyu. mba mfite ibyanjye bimpagije wa muntu. Pascal uyu mureba yarababaye yarashavuye yarakubititse yewe yarasenyewe we kandi ubwo uwo mugore bahuje ikibazo iwe ni mu gicuku nta kema nta keka nta n'akanunu habe n'igitekerezo. ariko se noneho izo ndirimbo ngahore uhore wumva badakema ntabwo bazi ibyo Pascal uyu mureba yahuye nabyo. uwo mugabo w'umukene yarakubititse ibi bitavugwa. abana mu rugo ni inzara gusa ibiraka wapi umugore yishakiye bafatanyaga umukire w'umufundi yaraje amukoreraga gapapu. Pascal yararirira mu myotsi atariko yaje Nyarurembo. akasakumirora niko se pasika ko numva agahinda kakumereye nabi. ndacyakomeza ngewe Pascal uyu mureba narasagariwe ndababara ndashavura ndakubitika. pasika genda jya kuririmbira agahinda kawe ahandi undeke nigire mu mirimo y'umugoroba. oya winyirukana Nyiramariza winyirukana kuko agahinda nifitiye isoko yako si iya kure ni iya bugufi cyane hafi rwose. niko Pascal waje gukora iki mu rugo rwanjye? mbivuga ngize amahirwe uraza Stefa ngwina nawe uribagire rwose wumva izi ndirimbo z'uyu mugabo. araririmba ibiki hoshi nagende. none se Nadine ndakumva umukobwa wacu ameze ati? ameze neza Patri ahubwo rwose kare nari ngiye kuguhamagara ngo nkubaze impamvu utaza kumureba uzi neza ko yarwaye. ni akazi kenshi Nadine. ndabizi ko muri sara akazi kaba ari kenshi ubukwe buhari bwo wagira ngo abantu bari mu masiganwa pe. uterebye wagaburira umwana ibyo byamuteye kurwara. ndeka Patri na mu gitondo muganga Devote yaciye hano kunyibutsa ko umwana agomba kugaburirwa indyo yuzuye. mu gihe njye narinzi ko kugaburira umwana azabizwa ari ubusirimu. reka indyo yuzuye igizwe n'amatsinda atandukanye y'ibiribwa ibirinda indwara ibirimo imboga n'imbuto ibyubaka umubiri birimo ibikomoka ku matungo n'ibinyamisogwe nk'ibishyimbo amashaza soya n'ibindi. nanjye ko mbizi se ibitera imbaraga birimo n'ibinyabijumba ibinyamafufu nk'ikirayi umwumbati ikijumba n'igikoro. hari n'ibinyampeke nk'umuceri ibigori n'ibindi. Nadine ndakumva niyemeje kugufasha rwose umwana wacu ntazongere kurwara. urakoze cyane Patri. ndashaka ko umukobwa wanjye akurana ubuzima bwiza agakura mu buryo bwose umujyanama yambwiye mu gihagararo mu bwenge no mu mbamutima. ese Pato ko ukomeje kuvuga inkuru zinshimisha urumva ndi bukurekure koko? uhore wumve Nadine. ni ukuri waraye ko ntacyo bitwaye waraza umwana durana nagukumbuye erega nimuherukana kandi uzi ko yanarwaye akangusaba kubona nyine byamushimisha cyane sibyo Patri? Patrick se yakiriye ati icyifuzo cya Nadine naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. ndabona mukomeje kudukurikira ku mbuga nkoranyambaga. Niyonzima Yeveng yatanze igitekerezo ku ntambara iri kubera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo agira ati jewe mbona irya ntambara ya Kongo kugira ihere abarundi bakura y'abasirikari hamwe n'u Rwanda hanyuma M23 ikaganira na leta ya Kongo kandi turabakunda cyane. BBC murakoze cyane.
bararikiye gukomeza gukurikira ibiganiro bitandukanye bya BBC Gahuza Miryango mwadusanga ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook na X BBC Gahuza ndetse no kuri website yacu bbcgahuza.com. Mwari kumwe nanjye Latifa umutesi kwanga bw'ibyuma twari kumwe na David Kinyanjui. Aya makuru yarahagarariwe na Chansar Abimana.